Olen hiippe ka mäel. Hiippe pressib juba mäest alla, aga oota, oota hiippe. Tahtsin filmida seda, et vaata kui ilus lumi on. Selline värske. Pehme. Varsti hakkab kõik see ära sulama. Hiippe, on nii vä? Pressid juba siit alla. Aga mõnus. Hiippe on täna äksi täis. Jaa, nägime. Metsas tulid meile vastu mitu inimest. Ja ühel oli kaks koera, seltskonna ja teisel oli üks koer. Ja siis tehti sulle pai veel ja nii vahva. Ja hiippe on, täna on seikluse päev. Või äge on. Meil on kõik selline muinasjutuline ja varsti läheb teist sorti muinasjut. Tuleb kevadine muinasjut. Praegu on veel talvine. Suusatajad, oh toiva, juba 4 tükki läheb seal. Vaata, mis su vasak käsi teeb, vaata, mis ta teeb. Kurra, vana huum. On ju hüpe, looduse sõber, nagu sa oled meil. Lumekoer ja kevadel saab sinust või suvel saab sinust veekoer ja äge, natukene on täna jahedat, mitte isegi külma, aga vinge igas tahes, kuidagi jälle on võluvärkse. Lähme siit poolt puud, ei lähe siit, lähme ikka, sa arvad, et niimoodi saab, seda tibud. Nii, see on sinu nöör. Sa tahad ise enda nöör jamustada uuesti. No seda ma usun. See on sinulik. Sest tuleb ju nöörile öelda, et kes on peremees või perenaine, et kuhu poole tuleb liikuda, on ju nii kohe. Ja kuidas sul see lood on? Järgmine suusataja täna on. Ma mõtlesin, miks täna nii palju inimesi on, kelle saab 4 ja nii palju inimesi. Homme on ju kõigil vaba päev ja täna on lühendatud tööpäev. Kõik on pressinud metsa ennast, no väga õige tegevus. Tuleb hingata vahepeal õhku ja lahjendada oma mõtteid. On nii päev. Sinul on ka täna elu keeb jõhkrat sees. Rõõm näha. Vaatame edasi. Oho, seal tuleb üks koer vastu. Nii. Nii palju linnu laulu. Hippe, kuhu sa pressid? Lähme teisele poole. Jaa, lähme. Lähme nüüd esimese karjääri. Kõdule lähemale. Vana looduse sõber, hippe.